nabunaye wigo okoba gogo chengera umusubati olia okokeria ase imambi yabona biratokenga umwanchi obo ebe musubati mino beta okinia akoira ase sukuru mwise komino omwano obo Frida imatenga we have dad's girl dad's girl omunyakoli tata waswa nyombali kwani kabisa umusabusa kabisa asenge njo umwana oyo niga mwanchi tekehima ya mwanchi tuno umwana ya Frida I tell you ask for the Frida tandilo chengera abasubati amangana narongo tanara asabasubati na unanoyo goichana akagima onye abantu mbali bakwire bitambokero byo gukumya n'abasubati so mundo bikanyambo if we have risk takers no nabana abanyaruka imatinga Frida ninjige kyaba gekogera abasubati baba kwege n'abantu wikira asi bakwa bwati batali yani toratebenga bakwa bwati blindly talinga bakolete matama ndekero kebega sikeguzi igakwamba ko bama bekolende meaning nelinga okubwati umuntu otali kolengereria okonyoranga umunyaruka babere bakumirana n'umusacha babere bakugamba bamumanyanire ono umusacha yoba ko umutebinga rero ntatingo surprise yes umutebinga umunyaruka urugo orunyomba sobo oikamba kietao tamaje pia sako irwa ere ngombe go chikanyenyo ubwati muzaje mbaka sako atari kubuli ngendo gochi tune timatinge kugara baswati abange konyoranga ngana ku surprise kwa mubwati utari kubimanyanga yogochi timatinge kugara baswati yani I think nature ya baswati unatore by the way intuna baswati tore strong sana we risk a lot konyoranga abone twero seti moya sobo gimoboiga whatever comes we welcome it ekikira abasense mweto na kiekyo inde ndori konya konga aria staumira na komo wado nakikonyaranga by the way konyaranga abasubati na bakonyara umusubati ko matayinga nchuba ka hotel ode ndagira konya kori umusubati umusubati omare mwokora buna kwa motebi by the way to koiwera sana by the way musacha no motebi gakore oikara aboli amaswari bete abasubati ntori go question a lot by the way